Алыхь закъуэмкӏэ фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэжхэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэм деджэн зэрыхуейр, ар сыт хуэдэ щӏэныгъэми и лъабжьэу зэрыщытыр сытым дежи дигу къэдвгъэгъэкӏыж, сытым дежи Къурӏэн лъапӏэм дыдевгъаджэ. Сэ нобэ дигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт зы ӏуэхугъуэ цӏыкӏу, Ар зытеухуар нэмэз зыщӏ, нэмэзым теухуа. Куэдым жаӏэфынущ нобэ, нэмэз зыщӏхэр пцӏыупсхэщ, нэмэз зыщӏхэр ахэр тхьэгъэпцӏхэщ, нэмэз зыщӏхэр абыхэм щыуагъэ куэд ящӏ, абыхэм гуэныхь куэд ящӏ. Абыхэм жаӏэр дэ дауэ ди фӏэщ зэрыхъунур, ар Алыхьым и пщылӏ жиӏэу апхуэдэ упщӏэ куэд цӏыхухэм жаӏэнкӏи мэхъу. Ауэ а упщӏэм и жэуапыр дэ тщӏэн хуеймэ, ар къызыхэкӏар къыдгурыӏуэн хуеймэ, дыкъимыгъэщӏ щӏыкӏэ Алыхь закъуэм и псалъэу дэ къытхуигъэха, Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэфэща Къурӏэн лъапӏэм и деж дгъэзэжу абы жиӏам дэ деджэжын хуейщ, нэхъ хэубыдыкӏауи дэ дегъэзэжын хуейщ Аль-Анкабут сурэм плӏыщӏрэ етхуанэ аятым и деж къыщыжиӏам, Аӏузу биллахи минаш шейтӏани раджим, Утл ма ухия илейка минал китаби уакъими ссалата инна ссалата тэнха анил фахьшаи уал мункар, уа лэзикруллахи акбар, уаллаху я'лэму ма таснэӏун. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мы сурэ дахэм деж къыщыжеӏэ, сурэм Аль-Анкабут Бэдж жыхуиӏэ сурэм, абы и мыхьэнэм, и тэфсирым, и купщӏэм дэ дыхэплъу щытмэ, Жеӏэ къыщӏедзэ унафэуэ, Алыхь закъуэм къыпхуригъэх псалъэуэ, тхылъым къыхэкӏауэ, Къурӏэну ныпхуэкӏуэм уэ еджэ нэгъэсауэ и хьэкъыр ептыжуэ. Абы иужькӏи уи нэмэзыр гъэзащӏэ. Иджы гъэщӏэгъуэнраӏэ дэ ди бзэ дахэм Хьэрыпыбзэм къыхэкӏа псалъэм, ӏэкъим жыхуиӏэ псалъэм хуэфэщэну диӏэщ дэ псалъэ хъарзынэ, гъэзащӏэ, бгъэзэщӏэныр. Гъэзащӏэ псалъэм къеубыд уэ блэжьын къудейракъымэ, атӏэ хабзэу ехьэлӏауэ зэрытетым хуэфэщэнуэ, абы къыдэкӏуэну, абы тещӏыхьар сыт, абы дыщӏыгъун хуей псори къызыщӏиубыдэуэ гъэзэщӏэн хуей нэмэзхэр. Нэмэзыр Алыхь закъуэм Къурӏэным къыщигъакӏуэм и деж зэикӏ зы нэмэз закъуэ и псалъэу къакӏуэкъымэ. Нтӏэ къыщыкӏуэм и деж ар зытеухуар, зытепсэлъыхьыр нэмэзитхуращ, къалэну Алыхь закъуэм дэ къытщищӏар. Ахэр дгъэзэщӏэн хуейщ, нэгъэсауэ зэрыщытын хуейм хуэдэуэ. Ахэр щыбгъэзащӏэм и деж, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жеӏэ, фэ нэмэзхэр, нэмэз уэкътитхур щывгъэзащӏэм и деж, абыхэм фэ я хьэтыркӏэ мыхъумыщӏагъэмрэ напэншагъэмрэ пэӏэщӏэ фохъу. Абы и фӏагъэкӏэ, абы и хьэтыркӏэ. Алыхь закъуэм и псалъэри сытым дежи нэхъ инщ. Алыхь закъуэм ещӏэ фэ сыт влэжьу щытми, фэ сыт вгъэзащӏэу щытми, дэнэ фыщымыӏэми, жеӏэ. Иджы къыдгуригъэӏуэну хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Нэмэз уэ щыпщӏым и деж, нэгъэсауэ щыбгъэзащӏэм и деж, уэ уву, абдежым де щхьэщэ къудей пщӏарэ, Къурӏэн къудей укъеджамэ къызэтеувыӏэкъым, абы и гъусэн хуейщ уэ мыхъумыщӏагъэмрэ нэхъ напэншагъэмрэ пэӏэщӏэу узэрыщытын хуейр. Нэмэз зыщӏыр мыхъумыщӏэ ищӏэнукъымэ, нэмэз зыщӏым напэншагъэ ищӏэнукъымэ. Напэншагъэ ищӏрэ? Мыхъумыщӏагъэ ищӏрэ? Къимыгъэзэжрэ? Абы нэмэз ищӏакъымэ. Абы и нэмэзым мыхьэнэ имыӏэуи пхужыӏэнущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхь унафэм апхуэдэу къеубыд, Алыхь унафэм дэ къыдгурегъаӏуэ, дэ ди нэмэзыр ауэ сытми щхьэщэ къудейуэ, ар псалъэ къудейуэ зэрыщымытыр. Ар нэхъ кууэ зэпкърыхауэ дгурыӏуэн щхьэкӏэ адрей аятхэми дыкъеджэн хуейщ, нэхъ хэубыдыкӏауэ Ан-Нэхьл сурэм бгъущӏ аятым и деж и купщӏэм, и мыхьэнэм, и тэфсирым къиубыдым, абы дэ дыхэплъу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыджеӏэ, пэж дыдэу фӏэкӏыпӏэншэуэ Алыхь закъуэм унафэ ещӏ, И унафэщ Алыхь закъуэм фэ захуэуэ фыщытыну, фэ зыр адрейм дахэу фыхущытыну, фэ фи благъэ фи ӏыхьлыхэм я хьэкъыр ефтыжыну. Алыхь закъуэми фэ къыфхуидэкъымэ напэншагъэр, мыхъумыщӏагъэр, А бзаджэнаджагъэр Алыхь закъуэм фыкъыхуреджэ, Алыхь закъуэм нэхъыфӏ фищӏыну фыхуейщ, Алыхь закъуэм щӏэныгъэ къывет. Мис апхуэдэ унафэр Алыхь закъуэм и деж къокӏ. Нэмэзым дыхэплъэжу щытмэ, дэ ди нэмэзым ахэр псори къыдокӏуэ. Аращи, щыуагъэ зыщӏа муслъымэн цӏыхур къимыгъэзэжамэ, мис мыбы пэӏэщӏэ пэжыжьэ хъуащ. Мыхэр къызыхэкӏыр, мыхэр дэнэ къыздикӏыр, Мыхэр дапхуэдэу дэ къыдгурыӏуа зэрыхъунур жыпӏэу щытмэ, шэч хэмылъууэ дэ тхуэдабзэуи Алыхь закъуэм хуэпщылӏын хуейуэ жынхэр къигъэщӏащ. Дэ дыцӏыхущ, ахэр жынхэщ. Абыхэм ящыщуи зы, Иблис, Алыхьым и нэлэтыр зыщыхуа, дэ дыкъыщихъумэну Алыхь закъуэм дожалӏэ абы. Абы и къуэдзэхэмрэ езымрэ сытым дежи дэ къытхуокӏуэу ахэр зэран зэрытхуэхъунури ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏащ. Абы теухуауи Аль-Бакъарэ сурэм Щитӏрэ хыщӏрэ еянэ аятым и деж, и зы ӏыхьэм и деж къыщыжеӏэ Алыхь закъуэм, Шейтӏанращ фэ фыкъэзыгъэгугъэр факъырагъэ, къулейсызагъэ къыфхуэкӏуэну, абы унафэ къыфхуещӏ нэмысыншагъэкӏэ. Иджы Алыхь закъуэм сытым дежи и псалъэр иӏыгъыжщ, Алыхь закъуэм дыкъызэригъэгугъамкӏэ зэи дэ дигъэдзыхэнукъымэ. Ауэ шейтӏаныр къыщыкӏуэм и деж япэщӏыкӏэ нэмысыншагъэ уигъэщӏэну, япэщӏыкӏэ бзаджэнаджагъэ уигъащӏэу, итӏанэ абы иужькӏи аргуэр уэ укъигъэгугъэнущ, абы ипэ къихуэу иужькӏи укъигъэгугъэнущ уэ факъырагъэ къыплъысыну. Нтӏэ, нэмысыншагъэ уэ щыблэжькӏэ, уэ Алыхьым ущыщымыгугъкӏэ, Алыхьыр уи фӏэщ щымыхъукӏэ, факъырагъэ дауэ къызэрыпхуэмыкӏуэнур? Дэнэ къипхын уи мылъкур? Мылъкур зейр псори хэт? Алыхь закъуэращ. Алыхь закъуэм къуимытар шейтӏаным зэи къуитыфынукъым. Алыхь закъуэм къуимытар цӏыхуми къуитыфынукъым. Аращи, ауэдэ гугъэр, ауэдэ гугъэ абы и дей къикӏыр зыпыщӏари нэмысыншагъэмрэ напэншагъэмрэщ, ахэр дэ къыдгурыӏуэн хуейщ. Иджы, ар ауэдэу щӏыщытыр сыт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм къыщигъэкӏуащ абы и хъыбар нэхъ хэубыдыкӏауэ Аль-Анкабут сурэм, епщыкӏубланэ ӏэятым и деж Иблисрэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэмрэ я зэхуакум дэлъа уэршэрым теухуауэ, зэпсэлъэныгъэм теухуауэ къыщокӏуэ. Иджы Алыхь закъуэм и нэлэтыр щыхуащ иужьрей махуэр къэсыхукӏэ, Иблис ар жыхьэнэмэ мафӏэм икӏуэнущ шэч хэмылъуэ. Ауэ Алыхь закъуэм зыхуигъазэу Гъащӏэ мыужьых иужьрей махуэр къэсыху къызэт щыжиӏэу щелъэӏуам щыгъуэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и псалъэр зэикӏ игъэкӏуэдкъымэ, жриӏащ абы, Уиӏэщ уэ пӏалъэ иужьрей махуэр къэсыху. Абы иужькӏэ Иблис ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм зыхуигъазэри жриӏащ, Нтӏэ, жиӏащ, мис иджы, уэ сэ къызэптащ мыужьых гъащӏэ иужьрей махуэр къэсыху, Уэ уи псалъэр зэикӏ пхъуэжкъымэ, пӏыгъынущ, сэ сызыхуей дыдэр схуэщӏэнущи, сэ укъызогъэгугъэ, сэ бжызоӏэ быдэуэ, цӏыхухэм псоми сахуэкӏуэнущ, згъэгъуэщэн щхьэкӏэ, зэран сахуэхъун щхьэкӏэ, сэ я пащхьэмкӏи, я щӏыбагъымкӏи, я ижьрабгъумкӏи, я сэмэгурабгъумкӏи сакъыбгъэдыхьэурэ цӏыхухэр згъэгъуэщэнущ, я нэхъыбэри фӏыщӏэ къыпхуамыщӏу сэ сщӏыну сыхуейщ, жиӏащ. Ар абы и псалъэщ, ар абы и лэжьыгъэщ дунейр къэкъутэжыхукӏэ. Нтӏэ, мис ауэдэ къэгъэщӏагъэ Алыхь закъуэм тхуигъэщӏа, Алыхь закъуэм дэ дыкъызэрилъыта Иблискӏэ дэ сытым дежи дыдзыхэн хуейкъымэ. Къыдгурыӏуэн хуейщ, дымыбэлэрыгъыу абы дыхуэсакъын хуейщ. Дэ Алыхь закъуэм дызэрыхуэпщылӏыр къыдгурыӏуэжын хуейщ. Ди пащхьэмкӏи къэкӏуэнущ, ди щӏыбагъымкӏи къэкӏуэнущ, ди бгъумкӏи, адрей и бгъумкӏи къэкӏуэнущ, ауэ и щхьэмкӏи къехынукъымэ, и лъабжьэмкӏи къэкӏуэнукъымэ. И щхьэмкӏэ къикӏыу дэ къытхуэкӏуэр сытым дежи Алыхь закъуэм и деж къикӏ унафэхэращ, Алыхь закъуэм и деж къикӏ берычэтращи, ар къыдгурыӏуэу щытмэ, ар дэ ди купщӏэ хъууэ щытмэ, гъуэщэныгъэ дэ къытлъысынукъымэ зэикӏ. Къыдгурыӏуэни хуейщ, абы теухуауэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, иннэ кэйдэ шейтӏани канэ даифа. Алыхь закъуэм жиӏащ, пэж дыдэуэ шэч хэмылъыуэ, шейтӏаным, шейтӏанхэм псоми а зэран къыфхуэхъунухэм я удыгъэр ар ауэдизу къару пылъкъымэ. Ахэм, ахэр къарууншэщ, жиӏащ. Ауэ ахэр къару зыщӏыр хэт жыпӏэу щытмэ, уэ уи нэмэзым и мыхьэнэр къыбгурымыӏуэу щытмэ, уэ Алыхь закъуэм ухуэпщылӏын хуейуэ зэрыщытыр къыбгурымыӏуэу щытмэ, уэ пэжынагъ пхэмылъу, захуагъ пхэмылъу, уэ уи нэмэзыр ауэ зыгъэхъеиныгъэ къудейуэ, ауэ щхьэщэ къудейуэ щыпщӏым и деж, абы иужькӏэ уэ шейтӏаным къару ептауэ мыхьэнэм къеубыд. Абы и удагъыр зэикӏ къару хъунукъымэ, уэ ар къару пщӏыну иужь уимыхьу щытмэ, ар къыбгурыӏуэн хуейщ. Дэ дызыхуэпщылӏыр хэт? Дэ дызыхуэгъэзауэ дызыхуэкӏуэр хэт? Шэч хэмылъу дызыхуэкӏуэну иужьрей махуэр зейр хэт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэращ. Дэ абы дыхуэпщылӏщ, дэ абы дыхуэпэжщ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Иужьрей махуэм псори ар игъэкӏуэда нэужькӏэ, зыри къимыгъэна нэужькӏэ, псори лӏэжа нэужькӏэ, псори къэщэщэжа нэужькӏэ жиӏэнущ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къэпсэлъэнурэ. Хэт Мылъкур, унафэр нобэ зейр. Зейр Алыхь закъуэуэ псори зи ӏэмыщӏэ илъу зытезыкъутэ, зытезыӏыгъэращ жиӏэнущ. Нтӏэ, ахуэдэм дэ дыхуэпщылӏщ. Ар ди Тхьэщ. Абы дыхуэгъэзащ, абы дэ дыхуокӏуэри, абы дыхуэкӏуэн щхьэкӏэ дэ ди нэмэзыр нэгъэсауэ пэжуэ дгъэзэщӏэн хуейщ, нэмэзым къыдэкӏуэ пэжынагъэр, нэмэзым къыдэкӏуэ ӏуэхугъуэхэр дэ ди купщӏэ хъун хуейщ. Ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэхэм ящыщщ, Пэж дыдэуэ шэч хэмылъыуэ жиӏащ, Фи лэжьыгъэхэр нэгъэса зэрыхъур и кӏэухыращ. Фи лэжьыгъэхэм я псапэр къызэрыфхуэкӏуэныр фэ иужьу влэжьа, зэрывухаращ, жиӏащ. Абы и хьэтыркӏи дэ долъаӏуэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм ди лэжьыгъэхэр я кӏэухыр пэж ищӏу, дэ ди иужьрей псалъэр Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дызэрыхуэпэжыр къыджьригъэкӏынуэ. Дэ ди лэжьыгъэхэр сытым дежи гухэлъ пэжкӏэ едгъажьэуэ, кӏэух гъуэзэджэкӏэ дигъэухынуэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм сэ солъэӏу. Амин.